Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta No Bruha. Awe nos ta djabièrnè, ta fin di siman. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bo den nomber di Smith and Dollars Coffee, pa asina ki nos brinda hunto cu bo awe pa otro dia y otro programa cu nos tin especialmente carga cu hopi informacion cu nos kier comparti cu bo. Colega Xiomara tin un dia libre awe, asina ta ami ta bay ta esun cu ta bay compaña bo henter e dos oranan aki cu diferente di nos invitadonan pa asina ki nos a combersa riba diferente tema. Especialmente despues di a pasa algun dia di celebracion, den bon, laga nos cuminsa for di cuminsamente di luna aki te cu dia di himno y bandera, Aruba a sa di bini hunto y asina aki celebra den diferente forma e dia grandi, e dia nacional aki, celebrando un gran dia por cierto. Nos kere duna pabien na cada un organisacion rond di nos isla cu ta tin nan actividad y cada un di nan tawata exitoso. Aruba a sali y celebra esaki y nos ta contento di por a participa den diferente di e actividadnan ki paso rato a come algo dushi y mira henter e ambiente y pa mi e ultimo parti mi ta gusta bay na e final cu ta e weganan popular cu ta tuma lugar na Deto Faris. E ta un di e actividadnan grandi cu ta masha masha great mes y hopi hende a participa eynan tambe. Pero sin mucho mas, nos ta kla awe djabièrnè pa asina ki nos a presentá bo otro programa ku nos tin diferente di nos invitadonan ku ta akinan. Tambe nos kier a duna bon bini na dos alumno di Colegio San Antonio ku ta, bo sa, nan ta wak kon un stashon di televishon ta draai, kon e programanan ta draai. Awe nan ta sinta den e parti aki den studio live. Despues di aki nan ta bay pasa den master control, caminda tur e botonnan ta, cu tur e camaranan ta keda a controla, cu audio, cu tur cos, e señalnan, cu video, anyway, nan ta bay siña tur esaki ta hopi nice, nos quiero duna nan bon bini den e programa. Si tin chance, nos ta bay conversa cu nan un rato den e programa. Si tin chance, pasobra awe nos tin un programa bastante carga cu hopi informacion. Sin mucho mas, manera cu nos a bisa, laga nos ban wak un rato asina aki ke tempo ta duna nos awe djabièrnè y pa e weekend aki. Nos ta bay tin un dushi fin di siman, por cierto, loke ta tempo, mas poco poco nos ta drentando den normalidad cu awa practicamente no ta no ta bay yobe mas, pero solamente e facioso ta e stof di Sahara. Na e momento aki No tin e influencia di stop di Sahara, ta kere den curso di bani otro siman, nos por mira kisas dje mars dje rason, por tin un tiki di e stof aki lo haci laf atrobe na esnan especialmente cu tin un poco problema cu respiracion, pero nos mes esunnan cu tur ta salu tambe, bo no sa cu tempo poco poco esaki ki halando e stof cu no ta no ta agradable aki, sin cu bo ta wak pero e por ta haci dañonan na bo salu. Cuida bo curpa. Laga nos ban un rato, kiko ta kiko di nos tempo pa awe. Tene na cuenta cu e condicion di tempo por cambia entre momento cu e segmento aki ta produci y presenta. Bon dia, feliz djabièrnè! Esaki ta e pronostico di nos tempo pa awe 20 di maart. Salida di solo awe mainta tabata pa seis ora y 44. Pa awe nos isla ta spera biento modera pa duro y parcialmente nubla. No ta mira chens pa yobida. Detaye di e pronóstiko aki ta sigui. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presentá Pronóstiko di Tempo. Awe generalmente nos tin un dia ku solo ta entre parsialmente i skerpi. E nubianan lo kubri un averahe di 46% di nos isla. Pa awe durante dia e chèns pa yobida ta apenas 3%. Durante e promé parti di dia nos lo ta mas nublá i lo baha gradualmente pa un shelo mas blou segun e dia ta transkurí. Den oranan di atardi pa final di dia lo ta un poko mas nublá promé ku solo baha. E sensashon di temperatura awe ta varia entre mínimo di 24 grado Celsius mainta tempran te na un máksimo di 33 grado Celsius entre dos or i tres or di atardi. Biento durante dia ta entre moderá pa duru, awe generalmente entre oost zuidoost, ku un velosidat averahe entre 22 te 39 kilometer pa ora. Pa loke ta stof di Sahara i kalidat di aire, kondishon ta mustra awe un aire limpi sin muchu molèster den nos region. E kondishon aki ta mustra ku lo keda asina sigur te ku djaluna 23 di mart. Solo ta baha wetari seis or i 51. Pronóstiko pa awenochi ta bálido te diesdos or meianochi. Durante oranan di awenochi, biento lo keda moderá pa duro, variando entre diesinko te un máksimo di 28 kilometer pa ora. Shelo lo mantené parsialmente nublá riba nos isla. Promé ku meianochi no ta spera yobida. Ku e informashon aki nos ta bai tira un bista un rato promé ku nos sera pa e pronóstiko di djasabra durante dia i anochi i tambe pa djadumingo den dia. Esaki ta e ultimo informacion di nos tempo cu nos tin pa awe y e fin di siman aki. Laga nos desea otro un bon fin di siman. Te djaluna pa e proximo pronostico di tempo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended, they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Contento di ta hunto cu bo. Bon bini si ta bo ta sende bo television. Sa ki ta Nos Mainta. Pa mi ta un placer di akinan pa asina ki nos presenta e programa aki. Y nos prome invitadonan awe ta Stichting Hunto. Pa nos ta un placer yama nan bon bini, pasobra nan tin cosnan bunita pa nos ke comparti y pa nos ser a conoce un tiki mas de cerca kico tur ta e trabounan cu Stichting Hunto ta haci. Nos tin hunto cu nos Julien Faro, ta sinta banda mi. Con bai Julien? Bon dia. Bon dia. Bon, Con a bon, pasa? danki Dios. Bon? Nos ta si. A celebra Himno y Bandera bon? Basta trankilo. Trankilo? Si. Hopi bon. Y tambe nos tin Joshua. Joshua Jansen, cu tambe ta sinta hunto cu nos. Con ta Joshua? Bon, bon dia. Bon dia, bo tambe a pasa himno y bandera Si, si, como bon Rubiano e paranda Rubiano. Eso, mi ke menta asina mester ta. Si, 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 si. Hopi bon, contento di wak bo tambe hunto cu nos, pasobra awe ta djabièrnè, hopi hende bo ta lanta manera bruha, awe tin. Ah, si. Si, no? Ta manera, ay, tin cu traha. Si, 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 e trabou tin cu sigui. Pa pero ya nos tin ku hasi esaki. Kontento di wak bosonan, awe nos ta hunto ku boso pa nos por tene un tiki di stichting hunto. Prome ku nos bai den e detaye mas importante, laga nos ban pa esnan ku ainda no konosé kiko ta e trabounan ku boso ta hasi i pakiko boso ta Hasi esakinan asina bunita manera ku bo sta hasiendo. Esei ta bai Joshua? Ok, esei ta eksperto. Laga nos tende Joshua. Sí, Stichting Hunto ta un fundashon ku ora fundá un di aprel na aña 2022. E ta eigenlijk un un kolaborashon entre FMAA i tambe SPD. Hunto nan a forma e fundashon Hunto. Kiko nos ta trata? Nos ta trata mas tantu salud mental básiko. Dus bo ta haña e parti di kind en jeugd i tambe e parti verslavingszorg. Interesante, bo sa ora tin biaha bo sa bo sa nos ta haña asina hopi di nos invitadonan nos hopi biaha ta papia riba e mesun tipo di tema, mi ta bisa wow kiko ta pasando dikon nos ta nos hobennan especialmente kuminsá ku nos hobennan ta kai den tipo di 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 situashonnan i di bida pero ya Nos no sa, no? Nos, nos t'ei pa yuda. Bo ta comprende? Anto, laga nos pone esaki nos bai se cabo, Julien. Boso tin plannan grandi e aña aki? Sí, nos a cuminsa eigenlijk cuatro di maart. Nos a lanta, nos a lansa e mobile unit. Esaki ta pa e team di bemoeizorg, cu ami y Joshua ta forma parti di djele tambe. Nos ta bai caya tur dia. Djaluna pa djabièrnè nos ta ariba kaya ku e adiktonan ambulante ofresiendo nos servisio. Na e momentonan aki el a amplia, despues di kuatro di mart el a amplia danki Dios. Nos tin e servisio ku nan por dal un baño, nan ta haya algu di kome, paña limpi, kombersá un rato. Parti medis e ora Joshua ta yuda nan ku esaki, herida, si tin ku bai dòkter di kas. Dus regel eseinan pa nan por bin buska nan, anto hasi e parti ei. Dus nan a haya un servisio mas mas grandi ku lokual nos ta tin Den bosonan kon bin a yega idea di traha e e mobile unit aki? Ke men mi ta hiba mi pensa ya si un hende no por bin seka bo, boso ta bai seka nan. Pero dikon a yega te asina leu? Eigenlijk e ta Eigenlijk Randall van Tricht tabata tin un vision, anto el a trece esey ca nos y e tabata scucha nos tambe, no? Nos tabata bisa wak, mi ta bay caya tur dia, pero mi no por garantisa bo cu mi ta trece tur adicto ambulante paden. Pasobra tin di nan tin mas di 30 aña riba caya, e ta dificil pa bo por mustra nan kico tur nan a perde y pa wak e diferencia y ofre, dus tuma nos ayudo. Dus mi tabata Papia esei hopi biaha nos tur ta papia duna idea y Randall a bin na esaki pero no ta algo facil pasobra e ta un proyecto hopi grandi y danki Dios nos a logra y e mobil a yega Aruba y nos a cuminsa traha caba cune dus e ta bayendo e ta bayendo hopi bon. Kico tur e mobil ki tin e ta ekipa cune? E tin e parti di washer dus nos tin Pa laba paña, pa seka paña. Imagina bo. Dus nos ta ofresé e parti di baño, dus bo por dal un baño. Esei nos tin dos baño tambe available riba unit. I nos tin e parti di enfermeria, dus nos tin un parti ku nan ta ègt drenta, Joshua por kontrolá e vitale functies i e wond en zo, e por splika over di esei un djis. I haya paña limpi i algu di kome. Dus e tin full e servisio kompleto. Locual cu antes nos no por a duna riba caya, nos mester la convence nan pa bay un inloophuis cu nan por haya e baño y e cuminda y awor aki nan esunnan cu no kier bay ta mirando e diferencia di hey esaki nan ta ofrece mi, esaki ta locual cu mi a perde, mi tin, imagina bo un hende cu tin hopi tempo sin baña y dal un baño e tin e opcion of e ta haya awa friu of e ta haya awa cayente. Dus, esei, si, e ta parti di dignidat, no? Un persona meresé wòrdu tratá komo humano. Dus, kitando e parti di adikshon, e ta keda un humano i Esei ta e servisio ku anos ta duna pa nan kere bèk ku nan meresé un kambio. Joshua, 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 kiko ta e situashonnan ku abo ta topa kuné? Sí, si mi por kuminsá promé, hopi biaha e adiktonan ambulante dor ku nan tin hopi aña riba kaya, nan ta pensa nan no tin e derecho na un kuido médiko. Dus anos komo enfermero eri riba kaya ta eigenlijk e brug entre e adikto i risibí kuido den por ta serka su dòkter di kas òf un spesialista. Kosnan ku nos ta mak mei hopi biaha ta ya, nan ta riba kaya, nan ta enkontrá diferente problemanan, dus por ta bo ta haña nan ku herida òf nan tin un malesa kontagioso, dus eri nos por yuda den e overbrugging pa pone nan yega na e kuido médiko ku nan meresé tambe. Hopi biaha Ora ku nos yuda nan, nan ta pensa, Dikon, dikon boso yuda mi? Pero esei ta lèterlik pakiko un enfermero riba kaya ta importante. So nos por señalá e kosnan básiko i nos por traha tambe huntu ku dòkter di kas i spesialista pa nan por haña mihó kuido. Ke mene ora ei boso ta sòrg ku nan ta haña kuido mesko ku AZV, ku tur eseinan geregeld pa nan pa hasi esei? Sí, korekto. I i ki ta resultado ku bo ta hañando te awo? Te awo e resultado ta oke. Den e mobile unit nos ta duna e kuido dus ègt laagdrempelig, dus nos ta yuda nan ku vitale functie ke kone, pero si nan kier bai un dòkter di kas e reina lo mester bai en loophuis, e ora por yuda nan mas detayá ku e parti dòkter di kas keseinan. Dus ora nan bin si nan tin un wond keseinan nan ta aserká nos. Nos ta hasié limpi i nan ta bisa por ta nan ke bai dòkter di kas. Eri nos ta bisa nan, bo sa kiko? Ban un stap mas verder, ban e loophuis kaminda ku einan bo por drumi durante dia, bo ta vòlg bo programa, bo ta haña bo kuminda mainta i despues nos ta bai e dòkter di kas pa bo haña kuido un tiki mas profeshonalisá. Wow, e ta hopi interesante mes esaki. Awor, ya, boso sa e puntonan na unda boso ta bai. Nos por haña sa esei? Unda ta e kamindanan ku e mobil ta bai para? Pasobra mi no ta imaginá e ta para un kaminda i ta bisa, hey, boso tur bin aki nan. E no, e no ta bai asina. Kon, kon e proseso ta? E proseso nos ta tin mas o ménos kasi bo por bisa dos aña ariba kaya kaba konosiendo e e zonanan ku mas nan ta habitá. Dus nos tabata tin algun hotspots i den tur di nan na e momentonan aki nos ta bezig ta trae patras di of banda di Music Box, ex Music Box, Sí, pa trae Hotel ex La Central, Linda, esei korekto. tras ta un área ku bo ta topa Sí, i einan. espesialmente ta un bon ayuda pa e komersiantenan tambe ku tin hopi aña ta pidi yudansa. Sí, nos ta bezig einan i toevallig mi persona mes i mi kolega Josmar ku tambe ta ei, nos ta bai riba bais buska na tur e otro locationnan, avisá nan ku nos a yega, nos ta ei i nan ta kana bin. Dus e idea ta pa bo parker un kaminda, anto e ora ei e grupo ta sali i avisá nan ku nan por yega e location pasobra nan a kuminsá habri. Anto e ora ei ta bira difísil ku bo por wrap up lihé kan bai otro kaminda pasobra e tin un proseso pa bo por pone e trailer einan. Claro, claro. Dus e ora ei esei ta lokual ta funshonando pa nos. Dus bai riba bais, dus si boso wak nos uniformá riba bais ta nos di Stichting Huntu koriendo den kaya i tur e hotspotsnan ku nos konosé i yamando nan pa bin serka nos i pa mustra nan ku tin un kaminda pa kuminsá. Dus e kaminda ta esaki, e promé stèp ta esaki, djakinan pa inloophuis i inloophuis Centro Colorado. Dus e tin e tin su kaminda pa kana i esaki ta ègt pa esunnan ku nunka nunka kier a bai ku nos pasobra nos ta ta bai kaya i nos tabata subi hende den bus i hiba nan inloophuis. Pero tin algun ku ègt no kier esei i ta ègt esei nos ta bista tèkel ora kinan. Ke men nan ta mira kiko nan lo haña meskos ku nan lo haña na Centro Colorado. Nan ta haña el e camina cu nan ta. Correcto. Di ora nan caba nan ta djis bisa ok masha danki mi ta mi ta sigui of mi ta nan ta bay? Mayoria ta keda papia, nos ta hunga dominó, combersa, bo ta bo ta haya algun mas informacion mas leu con bo por pasa esaki Cuanto no ta. hende ta traha hunto riba e truck aki? Na momentonan ki nos ta seis. Seis hende ta traha? Seis, si. Steady seis hende cu ta bay caya. Wow. Ku tin mas di dos, dos, dos aña ku ta bayendo kaya tur djaluna, di djaluna pa djabièrnè, ku ta bezig ta handle esaki. Dus ora hende ta pensa ku nada ta wòrdu hasi, si ta wòrdu hasi. Kon nos por rekonosé e trùk? E logo. E logo. Si, e logo, nan ta pasando e potretnan, e logo bo ta wak di leu, di leu bo ta wak nan. I nos ta riba kaya pendiente ku e konan por, e locationnan por ta por kambia, pero na e momentonan aki nos ta situá ei tras. I si tin algun komersiante ku tin un tiki last ku un adikto ambulante tambe semper por tuma kontakto ku nos na nos telefon i nos ta bai riba bais i bai aserká nan i yama nan serka nos pa nos por papia kiko ta going on pasobra tin biaha e ta bira un tiki fastioso pero nos ta hasiendo nos best pa nos por yuda nan i mustra nan e kaminda pa kana. Hopi bon. Televidente, esaki ta kosnan bunita ku nos hendenan ta hasiendo pa e adiktonan ambulante i naturalmente dunando nan poko poko e chèns di ta i bin bèk. Mi ta supone ku nan famianan mes tambe ta keda kontento ku esaki pasobra hopi biaha e famia mes kisas no por mas ku nan, anto ya e ta keda, nan ta keda manera boso bisa, nan ta keda ser humano i mester keda trata nan. Jos, sigui ki bunita trabou ku boso ta hasiendo i mi ta sigur nos ta bai invitá bosnan den mas okashon. No ta bai dura hopi, un tres, un dos, tres siman nos lo tin boso bèk pa asina aki nos sigui amplia poko poko riba e servisionan pasobra bo sta na playa tin hopi lugá mas ku boso kier bai ku ta San Nicolas tambe. Korekto, si. Pa asina ki yega un tiki mas serka di Sentro Colorado kaminda nan ta haña e kuido kompleto i sali bon. Si, e idea ta esei pa nos yega otro locationnan tambe. En fácil fácil e no ta, nos ta úniko seis persona pa Aruba kompleto, pero nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa nos por hasi esaki tackle e áreanan ku tin ku wòrdu getackle. Hopi bon. Anke ta por sta tiki, no? Falta, Sí, sí. falta mas hende pa yuda. Correcto. Sí. Danki. Masha, masha danki, Ivan. Hopi, hopi Feliz nice dia mes. verder. Nos ta bai break, nos ta bin cu e siguiente invitado. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Y nos ta back despues di un interesante conversacion cu hendenan di Stichting Hunto. Un bunita trabao cu nan ta haciendo pa asina ki yuda e adictonan ambulante pa nan tin un, bo sa, pa nan tin echt ayudo, un baño, un corta di cabey, mi ripara tin nan ta, nan ta. duna kuido médiko básiko, si mester bai mas nan ta intervení, bai dòkter di kas pa asina ki yuda e e ser humanonan aki tambe haña kuido médiko i kuida nos tur tambe for di esaki. Masha bunita trabou, Stichting Hunto. I nos ta kontinuá ku serka mi mi tin Iriana, Iriana Werleman, e ta di nos Kompania Nashonal di Telekomunikashon, Setar. I nos ta bai tende algu di Pay dot Away. Masha masha great mes, ultimo tempo mas i mas e promoshonnan ta bira asta kek pa wak. Hopi bon trabou bo sta hasi pa asina ki hiba e esaki den nos komunidat i kiko bo por hasi ku Pay dot Away. Fuera di tur e konan ku bo por hasi ku Pay dot Away, awor aki tambe tin oportunidat bo paga bo kuenta di awa i koriente. Laga nos tende di Riana. Riana, kon esaki ta bai? Bon dia, masha danki pa e oportunidat. Sí, resientemente nos a launch e servisio di bill payment di web, na unda ku bo por paga bo resibo di awa direktamente for di e app di Pay.away. E ta simplemente di drenta e app, bo ta kies bill payment, bo ta hinka bo account number di web. Asina ku esaki bo hinka esaki, bo ta bai e sistema ta koe e saldo direktamente for di sistema di web i bo por wak bo saldo aktualmente ku bo tini. E ora bo ta pone kiko ta e suma ku bo lo kier paga, bo ta proceed pa payment, bo ta pone bo pin i e ora i e kos uniko di e e metodo aki ta ku e ta hasi bo e pago ta wòrdu konfirmá instantáneamente. Dus e ta bo kuenta na web ta wòrdu aktualisá inmediatamente ora ku bo hasi pago via Pay.away. E ta algu ku nos ta pride nos mes den djele ku kual kiko nos ta yama connected services ku tur e Servisionan ku nos tin den Pay.away, nos kier konektá direktamente ku e sistema di e kompania, den e kaso aki web, na unda ku asina ku bo hasi bo pago, bo kuenta na e instansianan akinan ta wòrdu aktualisá inmediatamente den nan sistema tambe. Meskos ku mi, meskos tin algun televidente tambe ku ta wak i ta bisa, pero pa bo paga bo mester tin e fondo, bo mester tin e plaka. Kon e proseso di e plaka ei ta bai? Paydatway ta un digital wallet. No ta un banko, no? No. Un digital wallet na unda ku bo ta pasa di bo ta konektá Bo si bo ta un Aruba Bank customer, bo por conecta bo bank account cu Pay.away. Anto asina bo por trece e fondo den Pay.away pa haci diferente servicio, haci uso di diferente servicionan di Pay.away. Un ta bill payment, bo por haci recharge di bo tele, di bo telefon, bo por haci ele cu Elmar. En bo por hasta fuel ku Pay.away. Dus tin diferente servisionan ku ta a base di bo konviniensia ku bo tini, bo por hasi uso di djele. Bo por kumpra bo tickets pa konsierto. Dus tin diferente, tin diferente servisionan pa diferente tipo di kliente ku nos tini i e variashon ta nos ta keda nos Meta ta pa keda amplia e servisio nei ku den PWA. E tin benefisio pa bo ta hasi esei? Pasobra ami ta bisa ku mi tin mi tin mi banko, mi tin mi karchi, awor aki bo ta yega tur kaminda, bo ta swipe direkto ku ku bo banko òf bo ta paga telefon mes via boso sistema di mi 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 Setar. Dus E kiko ta e benefisio e ora ei pa mi tin pay dot away tambe hunto kuné ku ta bai hasi su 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 kosnan mas interesante. Sí, manera mi a bisa ku nos a pride nos mes hopi den e parti di connected services na unda ku si bo paga ku pay dot away No bo cuenta dor cu nos tin e sistema cu e ta wordo conecta directamente cu e sistema di e instancia cu nos ta cu nos tin partnership cu nele, bo cuenta ta wordo actualisa di bia. Siendo cu si bo haciel den un otro metodo, bo tin cu warda un o dos dia pa bo cuenta wordo actualisa. Dus esey ta na unda cu si bo den un caso cu let's just say cu nan a corta bo bo awa pa un motibo pa otro, Ta dura un ten, ta dura, si bo bai, si bo lo tin cu bai te na web. Bijvoorbeeld, pa bo por paga e cuenta pa e por ta actualisa inmediatamente. Pero cu Pay.away, esaki ta worde si bo pague, e ta actualisa e sistema di biaha. Dus esey ta na unda algo cu nos ta hopi proud di djele cu nos por haci e innovation ni, cu nos por conecta den e maneranan aki cu e vendors nan aki. Hopi bon. Con mi ta bira miembro tambe of con mi por tine tambe como opcion di pago? Bo ta fácil, bo por simplemente download Pay.away riba Google Play of App Store. Bo ta registra sin niun gasto na djele. Asina cu bo registra, bo por cuminsa di, bo no mester di un conexion, bo no mester ta conecta cu un banco pa bo tin e fondo, bo simplemente si tin otro hende cu tin Pay.away tambe por manda bo placa pa bo por cuminsa haci pago. Den caso cu si bo tin bo ta un Aruba Bank customer, bo por conecta bo cuenta di banco directamente cu Pay.away, do asinamente cu djis un simplemente un par di stap chikito, bo por hinca fondo den Pay.away. Pa otro clientenan di otro banco, nos ta trahando duro pa nos por haci un partnership cu nos por haci e mesun metodo cu Aruba Bank ta unda nos por link, pero den e caso cu CMB of un otro banco, bo lo tin cu manda un transfer na un bank account di Pay.away, den menos di 2 minuut ya caba bo tin e fondo den Pay.away. Anto asina bo por cuminsa haci bo pagonan. Hopi bon, bo sa, mi ta mirando, ta creciendo cada dia mas. Vooral ora bo tende un concierto of cualkier evento, e ta bayendo hopi bon, cualkier evento bo ta cumpra bo kaartje pa bo bay evento, continua di bay para den rij, cu diende con bo ta cos digitalisa. Hopi, hopi nice. Si, nos tin mas di 10 mil active users aki. Cu nos ta hopi contento pasobra cu tiki tiki el a cuminsa, e ta sigui subi y nos ta keda haya e feedback con pa nos por keda mehora e app pa asina nos por cater na tur e clientenan y foco pa haci uso di esaki. Y e tambe e por ta di e variacion di hendenan cu ta usa di hende mas young. Bijvoorbeeld nos tin E ta mustra un trend hopi di e generacion young. Si, vooral bijvoorbeeld na e school esaki ta wordo usa hopi, manera Maria College tin esaki full adopta cu bo por paga na e cantina unicamente cu Pay.away. Ah, nos tin amiganan di scol aki na. Colegio San Antonio na, ta un di nan. Hopi bon, cu ta hopi facil. Si, nan ta hasi uso hopi di esaki y bo ta wak tambe den ora cu tin concierto grandi nan, bo ta wak cu e ta wordo activa di biaha cu pa hasi uso di esaki. Dus nos ta hopi pride nos mes tambe cu nos por keda mehora e servicio aki nan pa asina cu por hasi e conveniencia y e pago mas facil pa nos cliente. Claro. Y ta facil pa bira miembro di dje, of ta just download the app Download den y bo registra. Telefon y sea Play Store of esun di iPhone. Ta di App Store. App Store. Download esaki y facilmente conecta bo banco. Pero si mi tin otro banco, mi por conecta cu ne? Mi por link cu tur banco? Si. Si bo tin, si bo, bijvoorbeeld, si bo tin un cliente di CMB, MB bo lo por manda un bank transfer na e number di Pay.away, 729 29 29, y bo ta djis hinca bo den e description, bo ta pone unicamente bo number di telefon. Pasobra cu si bo pone algo otro, e sistema no ta reconoce. E ta reconoce unicamente e number di telefon. Number di telefon. Den menos di 2 minuut, asina como manda e transfer, den menos di 2 minuut, e ta bin riba bo cartera di Pay.away. Awo, e ta djis como parti aki den parti final, cu mi por recarga mi mes un cuenta riba Pay.away tambe. Mi por manera, bo mi ta pone placa riba dje. Mi ta bisa, ok, mi ta pone esey como un spaar. Laga no mori bisa, mi ta pone como un spaar, anto ora echt mester mi ta paga cu Pay.away. Well, actually, ami mes ta us'e di manera ey. Ami ta hopi stricto in terms mi budgeting tur luna. Dus mi, bijvoorbeeld, ami ta us'e specificamente unda e unda ami enamora di Pay.away, ta e servicio di fuel. Dus ami tur luna mi ta pone mi 300 florin riba Pay.away pa esey ta mi budget di fuel y mi ta haci unicamente fuel unicamente cu PWA asina. Sowieso ora cu mi haya un caminda cu ta conveniente a cu e ta mi por paga cu PWA, mi ta haci uso di dje sowieso. Claro, claro, claro. Pero ami asina den mi manera ami ta maneha mi budget bijvoorbeeld in terms of cu mi con cu fuel. Y pa esnan cu ta recarga cu Elmar? Si, cu Elmar e nos ta e ta hopi facil pasobra cu bo prome bo lo mester a bay na un location pa bo recarga bo smart up meter di Elmar. Den e caso aki bo por haci directamente for di PWA, ta simplemente di kies recharge riba e homepage. Bo ta hinka e Smart Up Meter account number den djele, anto asina bo ta djis pone bo suma ku bo ke deseá di top up den e smart e meter i direktamente e ta manera mi a bisa komo ku nos tin e connected services e ta papia direktamente ku e sistema di Elmar i e ta rekargá esaki di biaha pa e kliente. Dus den e kaso atrobe ku nan a pè Nan coriente a caba. Corriente a caba net na nop. El a pasa cu hopi bia di nos cliente na marduga, nan a lubida. Airco dal paga. Airco dal paga, nan ta djis subi nan pida te bap, airco bin bek. Esey ta hopi bon. So esey ta algo cu nos ta e conveniente di PWA na unda cu e connected services ta unda cu nos ta pride nos mes pa cu esey. Fantastico. Danki Iriana pa splika nos. Awor si mi ta komprendé un poko mas. E ta interesante pasobra te biaha ta hopi bon manera ku a bisa bo ta us'é komo un budget pa bo spar. Mi bisa no gasolin so mi ta haña. I tur pòmp gasolin por bo por paga kuné no? Si, nos tin e gasolin station di Wayaca, di Sabaneta, Palm Beach, Sasaki i Tanki Leendert. I Tanki Leendert bo paga ku pay.away masha fásil mes. Hopi nice. Masha masha nice. Iriana bo mesa. So welcome anytime cu tin mester cualkier informacion nos ta ey pa yuda. Sí, of course. Thank you. Despues de pausa nos tin nos siguiente invitado. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco dieseis K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos ta bai continua cu e programa awe mainta. Nos mainta contento bo tey hunto cu nos y sigui hunto cu nos te dje sonor pa asina ki nos presenta bo e siguiente. Invitadonan awe, un cara cu ta birando dia pa dia mas conoci cerca nos, pasobra e ta kier comparti cosnan hopi bunita cu e ta haciendo yegando Aruba, biba na Aruba awo, el a bin cu un bunita idea di lanta un praatgroep, un grupo cu ta bini hunto pa papia. Tin bia bo sa Bo ta sinti bo so, bo no sa ki pa kombersá. Anto e bon di dje ta ku e ta bin ku un tópiko, anto e tópiko aki ta bira e tópiko di diskushon. I un di nan e ta bai bin kuné na e momento aki ta e grupo Biba den Presente. Ta interesante esaki i huntu kuné nos ta nos ta papiando por sierto ku Lisette, Lisette van Trigt. Kon bai Lisette? Bon dia Ivan. Bon bini. Danki, danki un bes mas p'e oportunidat. I awe ta bini ku un persona ku a tuma e challenge di ban kombersá i e ta hopi kontento ku el a hasi esaki. Darwin Castillo. Danki. Darwin, kon ta bai? Danki, danki Dios bon. Danki pa invitashon, danki pa e momento i hopi kontento pa ta ei den boso programa. E lus awe ta riba bo, bo sa esei to? Awe tur kos ta riba bo. Bo klap eh. Darwin a participa den un de promenan, no? Un de prome eventonan cu e Praat Dicon bo a tuma e decision di laga mi bay scucha kico nos, de ke se trata, laga nos pone asina. Wak, mi ta kere cu tabata luna de september. Luna de september den nos dia a dia nos ta haci asi hopi cos, nos ta yena un schedule de hopi actividad pa haci, a sprat akinan, a sprat ayanan, y tabata un momento que ami mes bisa mi no por sigui asinan, mi mester haci algo pa hala break den mi vida pa busca pone e cos na ordo. Mi ta kere ke cuando abo mes papia cu bo mes y bo comienza a declarar el vibe, las energías comienzan a alinearse. Na un momento mi a wak ke ban papia y el topico era me time. Correcto. Ami conoce bon a Lisette den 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 area de en area mas social, area social, y ami ta bisa, mm, mi amiga ta dunando esaki hopi importante, mi kier. Pero siempre tin algo que a mara pa un pa un temor con ami ta bay a florea mi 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 parte de mi vida, con ta, con quien bo ta. Cu otro hende. Sí, anto ahí comienzan dudas en bo cabeza, pero dentro de de la experiencia que no que ami logra biba, duda de la duda. Por tuma e sí. Danki. E comienza a duda de la duda y bibe bo time. Ahí mi ta lanta e telefon, mi kier, mi mester E yegó e e momento, e seminario, e momento aki, e experiencia aki yega na e momento husto na mi bida. Hopi bon. Y awe bo ta practicando loke cu bo a siña? Tur dia, caballero. Nos ta noté. Tur dia. Tanto asina que ahora, claro, la experiencia que boso biba a través de de la enseñanza que Lisette duna a un grupo, éramos como 10 gente, mi ta kere, 10, 10 gente, y diferente edad, diferente Mi ta curioso, mi ta curioso pa sa kico bo a cambia. Bueno, prome, mi tin un cacho chikito que se el elegino a nos. E cachó tabata asina chikito que pasa por el el portón eléctrico, por el wheel, asina chikitico tabata que él pasa a misa que era del vecino. Y así como dos viajes, hasta que nos ta bisa wak el el mester el mester duna un chance pa nos ta adopte. Bueno, desde ese momento tur mainta mi ta cana con mi cachó den e bario. Okay. Esi ta bon pa mi salud y y y y bon. Men prome bo no tabata haci esey? Kico? Nunca. No tabata mi cultura. Mi cultura no tabata, yo leu leu, antes no tabata tin un cacho que a muri y ey con bay Dexter un brasecho y ya cla. Ahora nos taba ñe a mi mes, ahora o mi yu muher y cana den e bario, esey ta un cos. E conexion que bo ta, e conexion que bo ta sinti den bo bario cuando bo ta cana cu bo cacho vecinonan, ahora es bon dia, con bon dia vecino, con ta? Un relationship tremendo. Exacto. Nos ta crea un chat group pa seguridad, pa nos estar en contacto. Turcos con el comenzamiento de Cana Mi Cachó. Luego, en las noches, cuando chiquito, mi tabata a mi tata tocando cuarta. Y siempre mi tabata quiere. A mí tengo 48 años ya, ya no está mucho tan, tan, tan young. Pero mentalmente uno siempre tiene como una actitud. Está aquí este momento. Ajá, en Maracaibo, a mitad de Maracaibo, Estado Zulia. Cualquier gente por siña, aki unda, ¡pum! Un post. Playa Pabao invita a la comunidad, tal, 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 tal. Profesor Dudel Sofía, una autoridad, una persona hopi estimada por la comunidad. Ahí comencé. Y así, mi por cuenta cuatro cosas más que desde septiembre aquí a la fecha, Cuba, casi Cuba, sí. 7 lunas, cambio tremendo. Comienzas a hacer training en la casa, porque hubo un tiempo que tanto trabajo, cena lat, sale ariba caya, come cosas ariba caya, un momento en que comienza un deterioro de físico. Ahora también me saca tiempo para hacer algún training de casa, sal, cana, con mi casa ariba lamá, uno que otro día, los Y la familia lo me está hopi contento, mire cambio. Ey, tremendo. Yo creo que los invitados aquí debieron ser ellos, para que ellos vieran el resultado de los cambios. Y lo bonito está que nan bisami tur dia, contento que vos estás haciendo esaki, contento que vos estás haciendo ese. Amistad nan. Hubo amistades que la misma vida fue alejando, nos sigue en contacto, pero cada quien fue agarrando su área, su caminda, y fueron llegando gente nuevo, con ideas nuevas. Todo comenzó por ir a vivir la experiencia de un Ban Papia. Hopi Me nice. time. Hay otros tópicos, pero el que a mí vive en el momento ahí estaba tan lo ideal con mi misterio. Hopi bon. Lisette, mi ta kere lo bo ta hopi corriente contento di wak y scucha esaki. Sigur cu si, sigur cu si. E ta duna mi eigenlijk un emocion. Emocion di algo di bisa, ok, bo ta trece algo pa pueblo. Anto pueblo ta acepta, Darwin a acepta me time. Y asina cu nan e alegria y satisfaccion cu bo ta haya back, ta e resultado cu ta haci algo cu e topico cu el a participa pe. Y asina cu nan tin mas topico, manera bo ta wak cada bia mi tambe cu un participante cu ta papia di nan experiencia. E meta di plataforma di Ban Papia ta pa nos bay papia di bo logro nan positivo a base di topico. Claro. Y awor aki bo tambe tin topico nobo cu ta biba, biba den presente. Biba den presente, correctamente. Si mi tin cu pone esaki, kico esaki ta significa riba nivel pa bo? Nos tambe tin un nivel mas facil. Biba den presente, ta? Sea consciente kico bo ta haciendo awor aki nan. Kico ta haciendo cu bo? Ta trece hopi trankilidad, ta trece paz. Bo ta consciente di loke cu bo ta bezig cu ne. No tin tempo pa pensa ariba pasado y bo no ta rush ariba e futuro. Nos ta biba awor aki nan. E momento cu nos ta hunto. Of bo so. Ki forma ta? Pero ta un conexion cu bo tin cu bo mes. Anto den e praatgroep Ban Papia, nos tambe conversa a base di topico ey con abo ta experiencia, si abo bin participa, con abo ta experiencia e biba den presente. Ta aki y awor. En principio, abo ta djis un guia. Mi ta imagina, mi ta djis, no mi ta mira den futuro. Mi ta mira e presencia, ora abo te, bo ta djis trece topico, anterior, cliente nan, hende nan cu ta bin, nan cada un tambe conta di nan experiencia y poco poco ta yega na un conclusion cu, hey, nos tin cu haci algo pa nos. Correcto. Mi ta duna e beneficio nan di e topico, tambe mi ta presenta e desventaha nan. Si bo no practica, mi ta duna e definicion, kico e ta, kico significa biba den presente. A base di esey nos tin pregunta nan, cu ta pregunta nan mas facil. Bo ta liber pa contesta e pregunta. Y den un, laga nos bisa, un sfeer mas amabel. ku ku joke, ku alegria. No tin momento pa pensa nada di bo pakete ku bo tin patras ku nos tur tin. E tin e tin un momento ku Meneer Darwin ta splika bo ta laga e momento ei ta abo, bo ta kis tempu pa bo mes, anto bo ta dialogá ku otronan a base di e tópiko positivamente. Hopi interesante mes aki ta. Awor, ki dia bo ta bai tin e tópikonan aki? Mi tin djabièrna otro siman mi tinen na Savaneta parti mainta. Mi hasi esaki spesialmente pa esnan ku no ke kore outo anochi. Dus mi tin parti mainta na Savaneta. Savaneta mi tin un par di lugá mas. Esei ta na MFA, no? Na MFA Savaneta. Esei ta di nuebe or di mainta te diesunor i mei di mainta. I mi tin mas na, mi tin lugá na MFA Nort ku ta dia 30 di mart, di shete or di mainta te, sorry, di shete or di anochi te ku dies or di anochi. Pasobra MFA Paradera ta full geboekt. Ya, wow, contento di tende esey. Sa mi gusta Darwin su energia, e tin un, bo tin un nice transmision di esaki. Danki, danki. I, i, i mi ta magina e storia cu bo a conta nos, canando den bo bario, bo ta contagiando bo hendenan rond di bo cu, cu bo, cu bo forma di ta. I, i parece mentira, den bo bario Siempre bo ta wak e casa, hende sali, hende dentra, tal, pero esto hay, esto hace que comienza un relationship ya no solamente de pip, sino con bai, bon dia, con ta cu bo, con ta bo curpa, ya ahí se va haciendo mas, mas friendly. Y mi kier alega algo, informacion que den e momento e juffrouw Lisette expone en sus tres horas de Ban Papia, mi por bisa que ta algo que nos tur ya sa. O sea, en ese momento juffrouw Lisette no duna no, no duna un informacion nobo den bo vida, sino Cosnan ella cu bo bin sa. con un paki, con un paquete y una metodología tan zuiver, tan, tan, tan tremenda, que con dinámicas, tur informacion que ella ta dunando dice, esey ta verdad, a mi sa esey, pero dicon en cuarenta y tanto años nunca mi ta haci esey. Anto ella abre el mic para tur e gente, a bo conta bo experiencia desde bo banda, desde bo banda, kico bo recomenda, cual ta bo fout, con bo por haci pa duna nos. Bo sa, mi ta magina tin hende, no mi ke cortao, bo sa e tempo ta bay, mi ta magina cu tin hende ke yega acerca bo pa papia, pero mi no, kico mi ta bay bisa? Mi ke djis, mi ke scucha, pero toch bo ta haña bo ta papia. Así tal cual, cada quien tin su tin su ber, tin su turno y na e momento que cuando cada quien papia, así ta un clase magistral, porque cada quien ta papiando desde su interior, desde el amor de su interior. Pa esey mi kier bisa danki, por favor no detengas e e experiencia, ami ta recomenda a tur e comunidad local, a tur e e comunidad extranhero que nos tin bida y hace bida aki na Aruba, ta importante que saca un tempo, de bo tempo, para vivir e experiencia di Ban Papia Topico, tur luna tin un topico distinto. Exacto. Pero loke yo vivi, campeon. Fantastico. Lisette, hopi hopi bunita, hopi danki pa comparti bunita storia. Mi tin gana di wak scuch'e mas despues. Cu nos por haci ta hopi hopi nice. Si un televidente den momento aki ta wak e programa, Lisette, y e ta bisa, bo sa, con mi ta haci biba den presente? Kico ta e cambio cu mi tin cu haci? Mi kier hacié, kico mi mester haci? Kico ta e contesta cu lo bo duna nan n'e momento aki cu ta wak bo? Masha simpel, bo ta bin bo ta participa na e praatgroep, bo tin mi number di telefon, bo por yama Tel Aruba, bo por bai riba mi Facebook pagina Praatgroep Ban Papia y bo ta manda mi un WhatsApp, mi ta duna bo rekisito, anto ora bo participa mane meneer Darwin a bisa, Ora bo partisipá bo ta eksperensiá e tópiko i bo ta, ya, bo ta kambia. Mi mes ta kambia tur biaha. Dor di siña di diferente. Dor di prepará mi tópiko. Mi ke prepar'é tur biaha diferente. Mi ke prepar'é, mi ke prepar'é bon pa asina ki nan, no difísil, pero fásil pa e hendenan por bai kas ku ku un mente mas positivo. di e tópiko. I biba den presente ta algu ku hopi biaha nos no ta para ketu, pasobra ora nos reageer nos ta bisa abo semper tawata. No, nos no por papia mas di lokual abo tawata ta. Korekto. Awo, nos ta papia di awo, kon nos ta awo. Eksaktamente. Loke a pasa a pasa, a pasa ta historia, nos tin ku wak kiko ta awo i kon nos ta sigui dilanti ku esei. Korekto. Aki rato, mas aki rato, despues di nos topiko spesial ku nos ta bai tin, nos ta bai kombersá tambe ku Marcel Balocha ku ta akinan. Marcel tambe sigur mi ta bai hasi e pregunta aki, e ta bai duna su su parti tambe ku e ta haña asina hopi interesante pa nos por papia riba esaki. Hopi nice Lisette, hopi danki, sigui ke bunita trabou ku Papa Dios sigui ilumina bo ku ideanan simpel. Ban kombersá un rato E tin un challenge ku mi. E tin un challenge ku mi. E dia ta yega manera meskos ku Darwin bisa bo sa, esaki ta e momento. Esaki ta e momento pa bo mester ta tuma e desishon i ban papia. Of ban skucha. Of ban skucha. E tambe ta importante pasobra na kaminda bo ta papia tòg. Pasobra e ta e gana ta duna bo, e konfiansa den e grupo. Hopi hopi nice. Sigui ki bunita trabou, Seth. Danki un bes mas pa espasio den nos mainta. Mi ta gradisi team completo y Aruba un bes mas mi ta invita boso pa bin participa algo mi ta hacié di curason pa boso curason. Tremendo. Danki Darwin. Hopi danki. Danki a boso y a tur boso ekipo. Master. Fantastico. Nos ta bay pa nos bestianan y aki rato nos tin Marcel Baloche nos ta combersa cune. Djis aki. Bon dia televidentenan. Bon bini na un edishon nobo di Nos Bestia. Awe nos ke bai papia over di problemanan di e sistema di urine, urinario. E nos ta yama e tambe urogenital systeem, e ta un tiki kompliká. Dus di e sistema di e urineblaas i tambe e urineleider. Di mes serka pushi kachó esaki por krea problema i esaki ta un problema basta komun, espesialmente den pushi, foral pushi macho. Hopi biaha ta haña problema ku piedra den nan blaas òf piedra den nan uretra, ku ta eigentlik e buis ku ta bai di e blaas pa e penis. Anto dor di verstopping nan ta haña problema ku por ta un emergensia i ku por asta resultá den un problema di bida òf morto. Dus p'esei nos kier a para ketu na e na e problema aki. E urine blaas ta eigentlik un sako ku bo por wak akinan ku ta den e barika di e kachó i di e pushi. E ta eigentlik serka di e heup. Einanan e urine ta wòrdu verzameld. Anto ora e blaas ta yen, via di e urine leidersnan e ta bai pa òf e vagina, e vulva di e kachó òf e penis. Den pushi ta mesun kos. I nos por haña diferente tipo di komplikashon ku e urine blaas. Un ku ta basta komun ta un urineweginfectie, dus ku bo ta haña un infekshon na e blaas òf na e urine leider. Esaki nos por solushoná hopi biaha basta fásil ku un antibiótika i un antiinflamatorio, pero tin biaha tin otro problemanan tambe mas serio ku nos no por djis solushoná ku remedi. Por ehèmpel, ora nos haña piedra den e blas. E piedranan, manera boso por wak, i mi tin akinan ehèmpel, por ta basta grandi. Nos tin biaha mes ta spanta ora nos saka piedranan asina grandi fe di e blas, e behiga di un kachó. Tur dos m'a saka di un kachó. Esaki no tabata ni un kachó super grandi, pero esaki ta mustra kon grandi e piedra por bira i lógikamente ora e piedra ta den e blas e ta stroba e blas di traha bon. E blas kasi no por yena mas i algu ku ta hopi mas èrg i ku por tin mas konsekuensia ku e piedra aki ta stroba ku e blas no por bira bashí mas. Tin biaha tambe nos ta wak, i esaki ta espesialmente pasobra nos tin dos tipo di piedra, manera boso por wak, esaki ta un piedra glat i nos tin un piedra ku ta mas gròf, ku ora bo pasa bo man ariba i boso por wak e tambe riba e potrètnan ku nos ta bai mustra, ora e tin e piedra gròf, e piedra aki ta e calcium oxalaat, esei ta e nòmber di e kristal. Pasobra kiko ta pasa ta hopi diferente kristalnan tin. Anto e kristalnan kada bes ta keda forma forma te ora ku nan bira mes ku un lawina, nan ta bira un piedra mas grandi. Anto di mes e piedra aki ta iritá e blas masha hopi mes. Anto e hopi biaha, foral ku e calcium oxalaat bo ta haña ku kachó òf pushi ta haña sanger den nan urina. Anto p'esei nos tin diferente tèstnan pa hasi. Esaki ta un tèst hopi simpel ku nos por hasi Super fácil na clínica cu nos ta tuma un muestra di e urine, nos ta pone esaki e strip den djele anto di biaha e ta mustra nos kico tin den urine, sanger, bacteria, celularnan blanco, dus witte bloedcellen, cu tur por ta indicacionnan di un infeccion di e sistema urogenital. Dus si bo ta ripara of bo a reconoce un di e simptomanan aki of bo sa di un hende cu su mascota ta pasando door di esaki, Kòrda riba lokual nos a papia awe di dje, si tin problema pa pishi òf difikultat pa pishi, esaki por ta un di e kousanan i tuma kontakto ku bo veterinario. Nos bestianan, masha masha nice mes cuida nan paso nan ta bo sa e ta e ta asina nice pa bo tin un un mascota na cas paso tin biaha nan ta haci bo bida asina loco. Depende kico ta bo mascota cu bo ta gusta, combersa cune tambe, kereme. Si. Hopi bon. Marcel, bo ta ey? Nos ta ey, nos ta ey. Marcel, bo a scucha e combersacion cu nos ta tin un rato pasa. Sigur, sigur. Bo bisa cu di papia cu pasobra ta conan cu abo ta pasa den tur dia. Si, sigur, sigur. Hendenan ta dedica nan tempo na cosnan cu no ta duna nan ningun beneficio pa nan tin un mihor bida. Y bo mira para mi a keda impresiona di meneer Darwin cu e ta tin tempo pa su mes. No. Di e gap a haci cu y ta con nan tin bia bo tin cu sinta pensa bo tin cu pone un tiki tempo pa bo mes. Si. Kere mi ke ta un spiel pa mi awor aki. E ta pone bo e ta pone bo pensa hopi, bo ta mira cuanto tempo ta bay y cuanto tempo bo tin cu pone pa bo mes pero bo ta bira mas amabel. Bo ta bira un hende ku ta take care mas di hende, e ta habri un porta pa demostrá no mi mes, pero otro su interes tambe. E ta habri un porta grandi den nos bida ku ta e parti di armonia i amistat. E ta e ta un parti bunita. Hopi bia bo sa Ivan, nos no ta kòrda riba nos mes. Exactamente. Mi ta kòrda un amigu amerikano ku a bisa mi un dia, Ey, bo ta hasi hopi kos. Ki dia bo ta trit bo mes un ice cream? Mari, Mari. E ta mi ta Pero ta berdad, ora m'a bai m'a sinta, m'a dal e ice cream mi so, bo sa cuantu cos a bin, cos bon a bin den mi cabes? Wel, mi sa, hopi hende ta kere, pero tin bia bo tin cu tuma tempo pa bo mes, bo tin cu sosega. Mi casá ta bisa mi tur ora, ey, corda cu bo tin cu sosega. Bo ta rush, pero kòrda bo di hopi koyas, pero kòrda tuma tempu bo mes, kòrda tuma un deskanso. Si, e sigur. Bo ta pone hari di yora. Si, sigur, sigur. No, ta bèrdat, ta bèrdat. Si, e ta un kos masha. No ta para keto tin biaha dediká tiki tempu pa bo mes. No, e ta masha bunita. Konan ku nos ta mak mei tur dia. Si, si, si. Tur dia. Si, no, nos. Bisa, ah, e trabou no ta keda kla, bèrdat. Pero si bo no ta yega un momento si e salud dal bo benta bou, ta Ey, komo. papa, no, no, no bisa mi, no bisa mi esei, pasobra e yega di pasa mi. E yega pasa mi di bira malu ku mi no por a lanta kana. Anto ora mi a ripará mi di, ui, e kos aki ta asina serio ta? Anto mi di, no, mi tin ku take care di mi mes. Pero e, e, e yamada ta Ivan pa yuda hende. Exacto. Nos tin den den bo trabou sintá akinan, abo no sa kuantu hende bo ta yuda. Abo no sa kuantu hende ta wak bo, skucha bo i riba loke abo bisa nan ta forma parti di nan bida. Kimen bo ta un guia, bo ta un lider den kas, sintá na Tele Aruba. Bo ta liderá den famianan pasobra nan ta skucha e bon notisia ku bo ta trese. Anto e bon notisia ku mi ta trese awe ta djasabra awor Nos tin algu bunita. Mi ke pa tur hende skucha bon. Nos tin dos wikènt ku ta biniendo ku nos ta bai dediká spesialmente na famianan. E promé ta djasabra awor, nos tin na dilanti di Entertainment Center na Dakota, dia 28, nos tin clothes donation, nos tin vlooienmarkt i nos tin benta di kuminda. Nos ta bai tin Johnny Cake, nos ta bai tin pan ku seafood. I mèrdia nos ta bai tin kuminda. E Johnny Cake ku e seafood ta kosta dies florin. Bo no ta haña niun kaminda awendia. Pero e kuminda nos ke hasi un sistema spesial ku na un donashon di diesinku florin bo ta haña un plato di filet di piská ku banana ku aros ku sous krioyo grandi. Dikon? Nos ke hasié pa nos haña e fondo pa kubri e transmishon di dia tres aki na Tele Aruba, live den kas di tur hende, orashon pa tur hende, pasobra tur hende mester di Dios. I tambe pa un hende por yega bisa, wèl bo sa, mi ke bendishoná un famia, pero ta seis hende tin nan. Seis hende pa bo duna nan kome awendia ta sali bo bou di shen florin. Pero na nos fundraising e ta sali bo bou di shen florin. Bo ta yega bo ta bai ku seis kuminda te ainda bo ta para na nobenta. Ke men nos ta hasié no solamente pa nos haña fondo pero tambe pa bendishoná kasnan di famia, paña, sapatu, paña nobo, si, gratis, gratis ke men bin busk'é bo mes gratis, despues vlooiemarkt Kosnan ku bo tin mester na un preis ku ta kumbiní. So, no tin niun kaminda ku bo ta haña, por ehèmpel, un sèrbètè pa sinku florin na Aruba. Bo komprendé? Laga nos duna un idea asina. Paña kama ku tur e kosnan ku nos I tin. hopi biaha komersiante ta yuda boso, tòg? Tur ora. Tur ora. Danki p'e porta ku nos tin abrí einan ku nan ta yuda nos. Anto nos tambe ke yuda hende. Pero e parti di kuminda ta un parti spesial den e tempu ki tur hende ta bisa ku tur kos a bira karu, nos ta bai abou. Nos ta bai abou pa bo Johnny cake ku salfish, ku bo pan, ku bo seafood, ya, stobá, dushi asina, bo pika pone einan, bo ta pone ki. Bo sa, bo sa awor ku bo ta papiando mi ta bisa mi kier a ta kòrda komo a bisa ku mi ta bai anunsiá esaki. Den e dia di himno i bandera aki ta tin diferente Lugar a bende nan cuminda cu co mi ta hopi contento cu e prijsnan tawata bon. E prijsnan tawata alcansabel pa tur famia. Cosnan cu berdad riba un dia normal bo no ta mira. No, bo no ta Y mi kier a felicita Aruba completo pa esaki, especialmente na tur instancianan cu a bende algo durante e dianan. Nos sa e trabou pa prepara pa asina tanto hende. Cosnan ta caba pero e Prijs tawata hopi bon. Pabien pa e banda aki pa tene e situacion Anto pa pa anima e pueblo nos ta bin cu prijsnan asina. Comprende? Anima e pueblo pa tur hende bini y tur hende por trece djasabra 28 nan peticion di oracion pa nos usa e Bierna Santo. Men bo ta bini cu loke bo tin pensa, loke bo ke pidi Dios nos ta trece, nos no ta bay menciona bo nomber, Pero nos ta bay trece e, nos ta categorisa nan y bo sa cu esun di bo ta den. Bo sa, e, e, bo ta papiando esaki awor aki, mi ta kere di experiencia, cuanto aña caba? Bon, nos tin 25 aña, 25 aña na ta hit hacié, 94, anto y, hende ta pidi oracion. Wow, formal, e de, e de, bon, e deseo pa oracion, casi mi por bisa e demanda pa oracion riba nos isla ta hopi grandi. Mi por imagina, ami ta bibu, mi ta gradisí te awe, orashonnan grandi, ora ami tabata den pasa den e malesa i mi haña hendenan ku mi no sa men ken nan ta i mi kier pone akinan serka tambe e mucha, e mucha ku a bai Colombia, orashon, hopi orashon Aruba, ketu bai p'e, el a lanta, e tei, wow, ta inkribel Kon poderoso orashon. Tur hende sa ku orashon tin poder, tur hende sa ku orashon ta hasi milager, p'esei despues di 25 aña na radio, nos ta stap over pa televishon. E no ta fásil, e tin su gastu, pero nos tin ku hasié pasobra ta e momento pa hasié. Ayera mi ta topa ku, bon mi por bisa ku e manera ku e ta un ex polis, pero e ta tin un vakansi pa un par di tempu, e di ku mi, Marcel, bo sa kiko? Laga mi bisa bo algu. E orashon ku m'a tende ku boso ta bai hasi na radio, na radio i televishon live pa tur hende por mir'é, bo sa kiko? E ta bai bòlter kos. Mi di kuné ku bo ke men. E di e ta bai pone hopi hende ku a hala un banda, ku a fria, i espesial nos muchanan hubentut ku mester di ayudo pa nan bin bei ku bida. Ku bida no ta kos di trata kon ku ta. Pasobra si awe bo gasta bida, mañan bo ta lamentá. Anto tur eseinan nos ta bai trese dilanti, no ta solamente orashon, tin alabansa, tin entrevistanan, tur kos nos ta bai trese den dje pa lanta e ánimo pa Dios. Men, ke men nos ta kuminsá otro siman djasabra, fei mainta trempan, ochor nos tei, bin buska bo Johnny cake, bin buska bo pan ku seafood i mèrdia nos tin kuminda. Pero na un sistema ku un donashon di diesinku florin ba yega baña un kuminda, si ta mas bo ke bo ta haña mas, kòrda bon, esun ku yega promé ta bebe awa limpi. Claro. Como de nos no tin mil kuminda. Op is op. Sí, sí, Op claro. is op. Ja. Pero nos ta hasi tur esfuerso pa mas tantu hende por haña, pero no un phone plate ku no tin peso. Nos ta duna hende un kuminda ku tin peso. Ke men e por yega kas dos hende por kome. Pasobra ta esei ta e plan. Nos, nos, nos fundashon ta Fundashon Fortalesa pa Famia i Sosten pa Famia. Anto nos ta kere ku nos hasi esei i otro siman djabièrnè Sostené tur famia den orashon. Bo mes ta manda bo WhatsApp, pantaya ta sali, tur esnan ku ta hasi orashon ta mir'é, nan por hasi orashon pa bo i mi ta kere ku esei lo ta un push, un push pa e komunidat di Aruba pasobra a yega e tempu pa tur hende sa e bèrdat i tur hende buska Dios i den tur kas e palabra di Dios bini na promé lugá. Amen. Amen. Anto, Hopi gracias. bo sa mi ke sera ke esaki. Eh, mi no, mi no a nace kinan. Ta kere hopi hende den sala, ta kere ku mi ta, mi ta di Aruba, pasobra mi tin hopi aña. Okay. Pero mi tabata sintá den e, e tribuna kasi un dies meter leu for di rei. M'a sinti mi mes bon. Awor aki? Sí, awor aki, ke men di dja, djarason mainta. A bin den mi kabes un idea, o mas skibie riba mi Facebook, ku por ta pa 45 aña òf 50 aña di nos status aparte, bin ku un moneda di oro, no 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 kalke kos, di oro, konmomerativo ku dos kara riba dje, e kara di señor Betico Croes i e kara di señor A. Eman. Ta nan dos e lucha pa nos status aparte. Dikon? Paso na Santo Domingo bo a mira nan hasié. Hòmbernan ku a lucha pa e isla, nan a pone Duarte, Sanchez i Mella huntu. Anto si Duarte, Sanchez i Mella ta huntu, wèl, kie bo nos bin ku un moneda di oro ku ta wòrdu bendí, kolekshon ku ta wòrdu bendí Aruba, Karibe Hulandes, Hulanda, ku e dos karanan ei riba dje ku for di prinsipio a a traha pa nos status aparte, pa mustra ku nos ta balorá nos hendenan i einan nos ta mustra tambe ku no tin divishon riba nos isla. Ta nos tur a bringa huntu, tantu esnan ku a firma tantu aña pasá, 2000 i piko, komo esnan pasobra kada un a sigui karg'é, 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 te era yega e momentu. Anto esei nos mester hasi. E moneda ei bo sa kuantu lo e bai bende? Bo sa kuantu hende lo deseá di tine? Bo sa kuantu kaminda riba mundu tin arubianonan ta biba? Tur esnan ku ta stima Aruba lo bai kumpr'é. Pero mi ta keda para riba dje si, pasobra loke tin balor, bo tin ku duna balor. Moneda di oro. Hopi bon. I bo a papia esei ku niun hende? Awe, ma mi no a papi'é ku ningun hende. Awe mainta mi ta sinta einan, mi di, epa, warda. Mas skibié riba mi Facebook, pero. Kon e reakshon ta ta? No, mi ta wak aki ratu. Ah, ok. Sinku minüt pasá promé ku mi bin aki nan mas skibié, sinta einan. Anto awor aki mi ta papi'é pa tur hende sa ku e kos aki ta, e ta bai hit. Pero kòrda bon si, mi ta bolbe ripití pasobra bo mes sa nos tin elekshon, gobièrnunan ta kambia, pero esun ku ta bai hasié Bin kuné un moneda di oro, no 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 chip, un kos un kos ku di bèrdat tin balor, pasobra tur e hendenan ni dos no ta ei mas. I nan bida ta nifiká hopi pa komunidat. I anto nos tin ku balorá loke ta di nos, ok? I nos ta pon'é di oro. Hopi bon. Ok? Sí, ta un bon futuro. Sí, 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 sí. Danki No lubida e dia di oracion ta bai Dia ta di ki dia? oracion ta Biernes Santu. Biernes Santu. E trans, nos ta cuminsa fe seis or di mainta manera tur aña, pero e transmision ta bai cuminsa un or di merdia aki na Tele Aruba te cu ocho or di anochi. Un or pa ocho or di anochi. Un or pa te ocho or di anochi. Anto djasabra nos ke topa cu bo 28, djasabra awor dia 28, nos ke topa cu bo na Entertainment Center riba e parking lot. Bo ta bai mira e tentnan, einan nos ta ei pa sirbi bo. Bin sostené nos. Di e programa di orashon, ken tur ta bai tei pa yuda ku e orashon? Wow, mi ta bai. Imaginá e ta hopi, no? No, e ta bai ta un tim spesial di esnan tur ku por alkansá, ya. Pero nos ta bai hasi lo mehor posibel, ya. Diferente pastor mi ta imaginá? Sí, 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 nos ta trahando riba un tim. Djarason awor nos ta bai tin meeting, nos ta bai komuniká ku tur hende pa asina nos bai hasi algu ku e ta bai e ta bai dal e pueblo. E pueblo ta warda, e pueblo ke atencion y nos tin cu duna e pueblo atencion. Hopi bon. Marcel, hopi danki. Danki na bo Ivan. Esaki manera semper. Bo mesa. Despues di e pausa nos tin mas pa contao. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y contento di tin boso hunto cu nos. Nos tin un tiki mas cu boso y pa nos ta un placer bay cu nos siguiente invitado. Un par di biaha nos a mese, pero awe si e t'ey hunto cu nos. Pero e ta tin su razon y motibo pakico e no a make it pa e t'ey pasobra e ta ta wardando riba su dos logronan yega oficial cerca dje. Nos ta papiando cu Egmond Molina. Con ta Egmond? Hopi contento di wak bo, hopi nice. Bon bini den e programa. Y e homber aki ta kibrando recordnan pa su mes y e ta poniendo su mes y e nomber di Aruba internacionalmente den buki di Guinness cu ta ta cualkier hende por yega e con aki, bo tin cu traha p'e. Correcto. Egmond, nos sigui papia hopi biaha y en ta zomaar bo ta bisa, sa Ami ta bay para riba un dede pa un ora largo. Bo tin cu traha p'e. Corecto, corecto. Ya, e ta manera tur cos den bida. Si bo kier algo, bo tin cu traha p'e. Nada no ta bin fi cielo. Esey ta awacero so cu ta yobe. Ke men di, si bo kier logra algo den bida, bo tin cu traha p'e. Bo tin cu, ya, e tin su ups and downs. Bo ta bay pasa den, den, den hopi duro prome cu bo logra, pero si bo no stop, bo lo logra un dia. Den tur esunnan cu bo a haci caba, kira djis touch base riba esaki, ta tin un di nan cu a bisa bo kier, pero bo no, bo a a bisa, bo sa no, mi no ta sigui, pasobra mi no ta logr'é. Bo sa Ivan, e prome tabata esun di mas duro pa mi, mi ta haya, pasobra den e trayectoria pa logr'e mi mi a inflama ful mi kak. Atora asina i mes nos mester a sigui. Te dia ku nos a logr'é. Esei tabata un grabashon di sinku biaha mi mester a purba logra pa kibra e rèkòrt ei. Esei tabata e tram? Esei tabata ta e 90 kilo teeth lift holding a planche position on a horizontal gymnastic bar. Sí, esei mi hasi el e horizontal i vertikal, pero despues di esei ya e trainingnan Pa mi a bira mas intensief. Si for example si mi mester lanta algo por ta ban pone un voorbeeld di e e one finger lift shen sinkuenta kilo ku un dede mi ta bai shen sinkuenta i nuebe kilo. Bo komprende? Ke men di semper mi ta train mas duro ku e record mes ta. Claro. Sa, pa ora e momento yega pa hasi record e ta un smooth ride. Wow. Sa. Kon tur e koki gewoon e ta fun pa bo? E ta fun? E ta un fun pa bo of kiko eigenlijk bo ke logra? E ta un adrenalina y e ta wanta mi mentally y physically bezig. Fei problema, fei kaya. Bo ta un hende di kaya? Mi tabata dal mi tripnan, dal mi drinksnan, ke men di, ya, mi ta bai hasi 49 aña kaba otro luna, ke men di mi ta mucha yong mas. Si, mi tabata sali, pero despues ku mi mama fayesé, esei mi a bisa. Esei a hasi un kambio. Esei a hasi un kambio Completamente y e prome dia cu mi bin cerca boso aki na mi a bisa cu mi ta bay logra djes dos. Awo, bo sa, mi ta gusta mi forma di combersa, mi ta gusta wak kico e televidente ta bisa ta wak bo. E ta bisa, pero mucha homber, dicon bo a laga mama muri prome cu bo haci e cambio aki? Corecto. Y kisas mama ta ta sufri di mira bo, kisas no caminda cu e kier pa bo ta. E realidad di bida ta cu ora nos sernan keri bay nos ta wak e balor cu e tabata tin pa nos. Esey ta e just the hard truth, ok. Ora nan ta na bida nos ta pensa cu nan tey pa semper. Nan tey toch, ya. Nan tey. Ki ora cu ta nos por yega cerca nan, ki ora cu ta nos por bay bishita nan, ke bendi. Ato e no ta asina ey. Nos tin cu cunsa Stima nos hendenan, kumsa duna nos grandinan atenshon, pasobra bida no ta pa semper. Atora bin bek na bo pregunta pakiko mi ta hasi el'e, pun legacy. Manera ku mi a bisa bida awe nos ta ei mañana nos no sa. Atora e elogio òf e tradishon di Aruba ta ora bo muri nan ta duna bo elogio. Ami ta zòrg pa elogiá mi mes, maske yu hende por ta no ta elogiá bo, abo mester zòrg pa elogiá bo mes. Abo pat bo mes on your shoulder, bisa bo mes, you did a great job. Anto esei ami ta bezig ta hasi. Pa mi, mi team, mi famia, mi sernan kerí, tur esunnan ku ku ta mi tras i tur esunnan ku ta apresiá lokual ku mi ta hasi pa Aruba i pa mi mes. Bo ta un role model. Thank you. Bo ta un role model pa hopi hende. Really appreciate it. Corsalmente awor nos ta por prome cu nos a bay den aire nos ta papia di e meneer su nomber Ayatollah, Ayatollah? Anatoli. Si, bo ta wak e semper cu su jokenan di hisa peso, tur hende ta wak e, despues ta his'e pone un banda, manera trankil. Abo cu ta den e mundo ey, bo ta kere esey ta berdad loke e ta haciendo? Si, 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 sigur cu si. E ta un homber, e ta un powerlifter. E ta un powerlifter, si, e tin bon forsa pa su bou, e ta un, e tin bon forsa den su deadlift, den su squat y den su bench press. E tin te baka cu e techniek? Techniek ta hopi importante mes. Techniek ta hopi importante mes, vooralmente pa lesion. Ke men si bo no tin bon techniek, e prome kos ku bo ta bai inflamá òf daña ta bo lower back den e pesonan ku e ta lanta. Ke men di hopi ora bo lanta peso pisá fe flur e prome e prome inflamashon òf Doló ku bo por sinti ta bo lower back òf bo por kibra òf scheur un di bo múskulonan di hamstrings, quadriceps, kuit, ke men di ora bo lanta un kos asina. Ke men di koordinashon. Mi ta mira hopi hende ama yigi pasa breuk, bo sa bo ta lanta un peso ku bo no ta prepará òf lant'é robes, Miami na hospital pa hasi un operashon di breuk, pasobra e ta un múskulo ku ta ku ta nos ta lantando peso pisá robes. Korekto, si. Ya tin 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 p'esei mes training i i i e teknik ta hopi importante. Bo mester wanta rosea den I bo mester usa un faha souiso. Faha. Den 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 e sierto kosnan ki mi tin un record di 1002 kilogram lantando e vijfvloer. Mi tin record di ainda no, pero mi ta bezig kuné awor aki, lantando auto. Mi tin e heaviest one finger lift kual ta 159 kilogram lantando ku un dede. Ke men di mi tambe no pa gaba ni nada, mi tambe ta move hopi peso. Ke men di i pa yega na esei bo tin ku pasa den e leshonnan i bo mester sia koordiná bo mes pa ora di rèkòrt bo no sinti e dolor ni òf haya e leshonnan. Kiko ta bo último rèkòrtnan ku bo tin ku bo ta kaba di yega kuné pa Guinness? Ok, e ultimo dosnan ku mi yega kuné, den e kaso aki ta e one finger lift ku mi kaba di menshoná. Mi lanta un peso di 159 kilogram ku un dede wantando e ariba pa seis sekonder. Esaki ta un rèkòrt ku mi a kibra bèk tres bia. Ke men di mi a kibra rèkòrt, mi a kibra di China, di UK, diferente hende de lastro aki nan a promove asina grandi, asina hopi, pasobra e guy ku a kibr'el e ta un finger wrestler. Bisa bo berdad mi no sa di nuna nan ta. Mi mi Pero ora nan hasi esei, nan ta menshoná bo nòmber òf ku nan ke nan ta menshoná bo nòmber? Nan ta menshoná mi nòmber di Aruba, el a wòrdu kibrá dor di China òf di dor di pais. Nice, nice. Pero tòg e efekto ku ta bin bèk pa Aruba. Sigur ku si, sigur ku si. Nan nan no ta dis menshoná Egmond Molina, no, nan ta menshoná Egmond Molina from Aruba. Ke men di sigur ku si. Esei ta un di nan, atura e otro ta Un di nan ku a kibra mi rèk, un un gai ku a kibra e tietpol, e bòs tietpol di mi. Mi di mi ta bai kibra un di su rèkòrtnan ku e ta bo sa promote mas. Ke mi I esei ta kua? Mi a ranka un bùs di 9860 kilogram ku mi nèk. El a hasi un Un bus di seis, 7000, si mi no ta era, 7000 pa sinku meter. Ami a rankel ku mi nek un distansia di 20 meter i un peso hopi mas altu ku ni. Dis pa pone, bo sa? Ey, mi mei. Relax un ratu, si. Esunnan, esunnan ku mi tin den pipeline ta un, mi ta bai patras di un par di gainan un tiki mas heavy. Esaki ta un Un persona di 55 kilo mi ta bai overhead press 83 biaha. Esaki ta un record di Iron Baby, e guy ki ta un strongman konosí mundialmente. E ta e tin un haltura di seis tres, e ta pisa 200 kilo, 400 i piko liber. Pero esei mi tene grabá kaba, ke men di warda mi ta warda bo pa mand'é aden atora pa mi kòrta nan hala. Esta. Sí. Well. Sí. Hasta ki dia? Um, bo sa. Ki dia bo ta bisa? It's enough. It's enough, yeah. Yes. Um, e dia ku Dios bisa esei ta sufisiente, bo kurpa no ta duna mas. Pasobra Actualmente e cosnan cu mi ta haci, si bo puntra AI mes e ta bisa esaki no ta possible pa un human being. Pasobra mi bone density no ta suppose di wanta o ranca e pesonan cu mi ta haciendo. Ke men di te dia cu Dios bisa bo sa, it's enough, e ora it enough. Mi tin, mi a logra. Mi ta imagina bo ta haciendo bo chekeonan medico constant of no? Bisa bo berdad Ivar, mi no ta bay sinta kinan gaña bo, e ultimo bia cu mi bay dokter mi kisa dos aña pasa. No, mi no ta haci mi chekeonan medico. Bo ta recomenda si pa haci e prome cu haci cualkier cos? Sigur cu si. Depende, si tin a specification guideline ku mi mester hasi un check up prome ke record, si mi tin dokter tambe den e team ku lo hasi check up. Si. Si. Interesante. Si. Wow, Egmond, Superman. No, hopi nice. No, mi falta bula ainda. Bo falta bula. Berdad, berdad. Pero, pero hopi nice mes esaki bo ta haci di e forma aki e nomber di Aruba manera cu bo ta mencione. Cu, bo sa, door cu nos no ta mira tur canal cu bo por mira esey, anto ora bo tende, bo ta bisa, wow, bo a tende. Pero hopi nice. Bo ta haña invitacion pa bai afo haci cualkier No, ainda demostracion? no. Ainda no? Ainda no. Falta bira e, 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 bo, mi ta kere ke lo yega si un momento. Un momento e lo yega si, pero ya, invitacion pa challenge lo mi kier. O invitacion pa challenge un di gaya na ifonan cu ta willing of trece un di nan afo, di afo cu cu ta willing pa yega, ator nos ta haci cos. Nos ta pone tur e recordnan y esey lo mi kier haci tambe na Aruba, pasobra tin tin hopi hende, bo sa nos hendenan ta hopi dificil mes, nan ta wak cos ator nan ta kere cu no ta real. Un di e dianan aki mi lo haci un expo, ator mi lo pone Tur mi pesonan, tur, tur kos, tur e rèkordnan ku mi yega hasi, atora pueblo di Aruba por Laga yega. nan por yega i Korekto. Feel, feel it, feel. Feel, feel the weight, feel the weight. Hopi bon. Yes. Echt bon, hopi nice. I Masha danki pa danki pa e kompartí kuné. invitashon. Hopi nice, sigui ku bunita trabou i bo ta un hende di bon kurason. Thank you. Okay? Thank you, Ivan. Keep it up. Thank you so much. Danki. Nos bai break. Nos ta bek djis aki ku e siguiente. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Nos ta back den e parti aki. Nos ta bay conversa cu un otro talento, un otro persona cu tin un, como se puede llamar, su, su experticio ta siña nos haci cosnan correcto. Por cierto, un cara cu ta awor nos ta papia, tin dos aña caba cu nos no a topa den programa. Con aña ta bay, no? Hopi lihe, hopi lihe. Nos ta papiando cu Richard, Richard Lopez. Richard, con ta bay? Bon, danki. Con Despues bay, di dos Ivan? aña, nos ta e keto bay. Despues di dos aña. Danki Dios. E tempo a bula lihe. Bay hopi lihe. Y bo ta scucha stem, e stem parce di nos brother. Cecilito. E ta zona Broma mes homber, ko? toch? Broma, Ok. si, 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 si. Ku super placer. Hopi dia sin wak e tambe. Pero mi por kanta manera ese. No, ah! No. Si, si. Kada ken ta nan talento. Pero dos diferente karakter den, bon, nos tur ta lanta komo ruman, kada ken tin nan talento. Si. Pero abo tin un talento riba un nivel hopi profesional, yudando doñonan, doñonan, managersnan. Si. Eigenlijk bo a skohe pa esaki. Si. Kon, kon esei a bai? Like, djis, djis pa nos por drenta un tiki den e vibe aki. Dus mi ta desde 2021 kaba bek na Aruba. Di bo parti profesional. Si, dus mi achtergrond prome ta economia, despues mi a sigui pa mi master den management, culture and change, cual cu mi ta specialisa den coaching. Dus mi ta mi ta coach diferente personanan, managersnan y y medewerkersnan den companianan. Hopi nice. Y e ta bayendo bon? Bayendo bon, si. Sigur, sigur. Esey ta importante. Ba tuma nota, nos bai di biaha riba e topico di awe, ba tuma nota cu awendia artificial intelligent, ami cu mi compadre nos ta haci mi Alfredo Ignacio. Alfredo. E ta patenta, no? E nomber ta patenta. Pero e ta haciendo influencia. Si. Y den bo bida, trabao profesional bo ta topa esaki. E ta un tool cu ta yuda, ta yuda hopi hende, pero tin su peliger. Den bo concepto e tin su peliger, anto bo ke touch un tiki riba esaki, specialmente pa nos hubentud. Si, e ta, AI ta yuda nos hopi bon pa drecha nos textonan, traha videonan pa nos hari of traha videonan serio, e ta yuda den marketing, e ta yuda den hopi cos. Pero den e AI a wordo hinca un, un, nos ta, ami ta yam'ele un laag, un renchi cu ta laga bo sinti cu bo ta papia cu hende humano. Esey ke men eynan e peligro ta bin paso un hende cu ta keda papia cu nele, ban pone ChatGPT of un AI chatbot, bo ta ripara cu hopi hende, hende grandi y e yongerennan djawo ta us'ele hopi pa combersa cu nele Ora ku nan ta sinti nan mes down, nan so òf nan ta wòrdu tentá na skol. Einan e peligro ta kuminsá tambe pasobra bo no ta bai papia ku un otro hende mas, kual di bèrdat ta humano, ku por sigui hasi bo otro preguntanan. AI bo por kombersá kuné i e no ta bai bisa bo nò. E ta keda papia ku bo, e ta keda papia positivo ku bo, e ta duna bo konseho, pero e ta duna bo konseho a base di loke a wòrdu hinká den djele den e sistema di AI. Ke men bo no sa fe unda e ta bin, e ta un black box, nos no sa fe unda e ta saka tur e informashon pa e por duna abo un advis. Anto nos ta e ta hopi bon pa nos keda konsientisá nos hóbennan ku e AI chatbot ku nan ta usa no ta un hende humano. Si nan komprondé esei, ta bon. Nos ta riba un bon kaminda. Pero si nan no ta komprondé esei, loke bo ta wak den hopi onderzoek na e momentonan aki mundial, na Hulanda tambe, di Groningen, Utrecht, e universidatnan ta hasiendo hopi onderzoek, bo ta ripará tambe ku e hóbennan awendia ta us'el komo un amigo. Anto e ora nan ta puntra konseho, nan no ta hasi preguntanan mas over algemene vragennan ku bo por hasi. E bai hopi personal. E ta bai hopi personal awo. Anto siendo ku e e AI chatbot no ta un persona, e no por duna bo, e no tin emoshon, e no por bai om ku bo emoshon, e por djis duna bo kontesta, e ta hasi berekeningennan i kansberekenan berekeningennan pa e por duna bo un kontesta. Ke men E ta peligroso aworaki. E ta un hype, e ta hopi bon, huzele, drecha bo tekstonan, huzele pa ideanan great, pero kòrda bon ku bo mes mester keda pensa i si bo ta yòn, kòrda bon no bai keda huzele pasobra e por stroba bo kreatividat, e ta hasi bo floho, pasobra tin un onderzoeker ta bisa use it or lose it, esei ke men si nos no usa nos selebro e ta bai pèrdí, dus nos mes no ta pensa mas. I ta algo ku bo ta notando den bo trabou awor aki? Den diferente kombersashonnan ku Kon asina? Kiko personanan. ta loke bo ta topa? Bo No ta ta dies nos por kompartí un rato pa nos por komprendé. Sí, bo ta bo ta skucha ku tin personanan, hóbennan tambe ku ta huz'ele komo un coach. E e ta huz'ele komo un persona, un un terapeut. E ta huz'é komo un sikólogo. Anto sin sin sa òf. sinti por ta na comienso ora e cuminsa, na cuminsamento ora e cuminsa papia cu e e chatbot e bo sa cu e no ta un hende, pero na e momento cu bo papia, bo keda papia cu nele tur dia, bo le sende, bo le sigui papia cu ne, bo ta bay cuminsa perde e conocimiento cu e no ta un hende mas, e no ta un hende, e ta un e ta un robot, e ta un sistema. Anto eynan e ora e peligro ta bay cuminsa. Loke bo ta tende di mamanan tambe y oudersnan ta bisa cu nan no sa kico nan yu ta haci cu AI, nan no sa, nan no sa, nan ta scucha nan cada rato si mi ta riba ChatGPT, ChatGPT, si mi ta bay puntra haci un pregunta, si mi ta bolbe haci esey, laga mi puntra ChatGPT, bo ta tende cos ey tur dia awo unda cu bo cana rond. Ke men e ta birando e hype, e ta un hype caba y e ta na Aruba tambe mesun cos cu na e resto di mundo, e ta mundial. Ke men kinan tambe e ta worde usa hopi. Mirando con esaki ta sigui desaroya, e futuro ta bayendo asina lihe, e ta bay sigui bira mas grandi. Con nos ta bay invit'e? Con nos ta bay evita di tin e contacto cu chatbox, GPT pa no. Evita ta dificil. Awendia tur tur plataforma e ta bini normal hinca den dje. Sigur. Bo ta skirbi un carta e ta corigie pa bo di biaha. Perfecto. Sigur. E ta sigui bai. E ta sigui bai pero e loke ta importante ta si na e scolnan cuminsa na scol basico ban pone nos ta pone riba scol ainda. Ban na e mama y e tatanan na cas. Nan e ta cuminsa einan combersa cu bo yunan check si nan ta wak cu e AI ta un sistema y no un hende humano. Test esey, anto splica nan, papia cu nan. Pa nan comprende, dis check un rato. Claro. Na scol, nan por cuminsa na scolnan, cuminsa duna atencion, hopi atencion. Mi no tin informacion awor aki si nan ta haciendo e caba na e scolnan, pero splica e muchanan awor por ta e tin cu bira un vak apart, mescos nos a tin maatschappij leer antes, ora di di over di social media y AI, pasobra social media tambe tin efectonan riba nos hobennan. Anto cuminsa einanan y tambe mester wak, mi ta kere, mi no sa con Aruba ta bay hacié, por ta gobierno tambe tin cu bay cuminsa wak Kiko kon leu Europese Unie ta tambe ku e reglanan, ku e wetnan pa regulá e usamento di AI? Bo ta kere ta posibel? E por ta posibel. Ta e kamindanan mester kuminsá kana i disidí i wak e peligronan tambe, no wak solamente e puntonan positivo, pero wak tambe unda e por bai fout i kua ta e riesgonan ku nos ta kana usando e AI. Awor aki den bo trabou ku bo ta hasiendo, mi ta suponé no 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 hoben so, no mucha so, No, pero no, no. adultonan tambe. Nos tambe ta hasi Sí, uso. sí. Nos tambe ta wak, nos tambe ta puntra un konseho. Sí. Kiko esei ta pensa? Kon abo ta eksperensi'é ku bo trabou? Na e momentonan aki loke nos ta ripará den e organisashon di Lopez Lot ta ku tin un Behoefte na trainingnan di AI, basta tempo caba, nos tin nos trainingnan traha caba y a ta worde duna caba, unda cu ta splica con pa usa e AI, con bo ta traha bo prompt. Mas y mas bo ta mira esey, Sí, sí. bo ta mira trainingnan Sí. bo por aplica pa un training pa bo sa con ta usa. Sí, sí, ta bin mas training y pa splica tambe, no solamente e trainingnan no ta hinca den otro pa splica bo solamente e puntonan positivo, e ta pa mustra bo tambe e riesgonan Bo mes por bai train tambe, tin un onderdeel den un parti ku bo mes e personanan den e training mes ta bai wak kon e ta traha, anto nan ta bai wak e diferensianan ora nan hinka un prompt bo bo ta wak ku AI ta kontestá kada un otro diferente, si, pero na loke e ta kere ku abo lo ke skucha òf loke bo ke sa. Esei, dus bo e ta hopi importante pa duna training pa papia riba esei tambe i esei loke nos ta hasiendo awor aki na Aruba. Hopi bon. Richard, hopi hopi danki pa Di nada. kombersá Tópikonan simpel pero ta di gran importansia. Sigur. Ku nos mester tene kuenta kuné. Sin ku bo ke, bo ta ña bo ta kombersá ku un robòt. Ku robòt. I ta robòt ta keda. Dus e úniko loke mi ke bisa ta, us'el e bon. Us'é korekto. I tòg tene kuidou, keda konsiente, e no ta un persona di bèrdat. E no ta un humano. Fantástiko. Danki, Richard. Di nada. Danki, Ivan. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas. Laga nos ban un rato den kushina. Bum, bum, bum. Ate aki. Y boom boom boom! Saludo pa nos mainta. Shona awe nos tin un dushi kumida pa boso. Nos bai traha un chow chow chowmin Jeffrey style, mi kushina style. Alright? Laga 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 nos kuminsá. Laga mi pone reseta. Reseta pa chowmin style uh, ta uh, un paki di pasta. Bo ke por usa tur paki of henter of tres tres kuarto. Esaki ta mas o menos un seis hende, seis mas o menos. Uh, un, un cuchara di olive oil, un paki di beef cut small, ya. Bo por hasi e, e carne ku bo ke, of, of galiña, salo, black pepper, garlic powder, onion powder, anto dos cuchara di soya sauce, olive oil, un cuchara di um, di uh, ah, un paki di cabaron tambe, mas o menos un 15, 12 cabaron den dje o mesa. Anto, uh, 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 pimentón um, kòrá, uh, kòrtá na largo, eh, green onion kòrtá na largo, tur kos kòrtá na largo, eh, kol tambe kòrtá na largo, sí, kol, manera bo tende, kol. Uh, dos kuchara di garlic chop, soya sauce i Worcestershire sauce. Boso sa ku mi gusta usa Worcestershire, pasobra ya ora mi mester usa hopi sal. Ya? Anto e oyster sauce. Anto na ultimo nos ta kohe maizena, tiki maizena ku tiki awa, just pa hasi fluffy. Anto nos ta tira e, nos ta inkorporá e, e, e pasta den dje. Vamos, chow mein a la guera. Ban p'e. Alright. Sende stof. Sa tira un tiki di olive oil. Esha asina aki, no? Ok, prome koko nos ta kumsa hasi ta e karni. Kiko nos ta bai hasi ku e karni? Nos ta tira black pepper, tiki salo, garlic, onion. Esaki nos ta bai mezclé. Aki nos ta mezclé huntu. Aki. Asina aki nan. Nechi. Todo nos ta tiré. Wak den un rato bo ta hasi bo kona ahí. Nechi. Ok. Esaki ta nos hanskun. Nos ta bai kushiná esaki. Importante ta ku ora bo kaba di kushiná esaki, bo no ta laba e plancha. I den mes nos ta kushiná e kabaron. Pasobra pa e smaknan keda, pa ora ku e berduranan yega den djele, ui, e tin un bachi di di sabor e ora. Alright. Nechi asina kinan. Ya bo ta haya nan ta pega un tiki, bo ora bo ta rek nan. Ok. Tiki asina ya no. Fácil. Ivan ta gusta come esaki. Kibo di Ivan? Ok. Ok. E manera ke haya un tiki color ta kla. Así nos Kiko nos ta buscando awor que nan just pa haya color. Ya? Just pa haya color. Manera ta bisa laga su fingerprint pa tras. Anto pa e, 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 e shrimp haya. Fácil, no? Asina que nan. Ok. Kla. Ta kohe. Tira. Nos ta bai e kandela. Pag'é. Esaki nos ta pone un banda. Nos ta bisti nos hanskun. Importante ta pa bo por traha tòg den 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 un limpiesa, no? Ta hopi importante. Ok, hopi hende sa bira malo. Ok. Nos ta haciendo aquí, man. Ok. Saque de mes cos. Salo. Black pepper. Onion. Y garlic. Nos ta tira. Tiene aquí nan. Tiki di azeta. Ok, esakinan si bo se ripará kaba ta medio gekuk kaba, ke men nos no mester kushinan largu. Ok. Tira nan. Normal, ora ku bo kome koki, no? Ami ta kòrda tempu di Dragon Phoenix. No, shon. Ya, eso asina ki nan. Aki nos ta usando e mesun wei, e mesun wei. Alright? Esta cuestión di carne. Awor bo ta puntra mi di con bo no haci di dos hunto, no. E ora bo ta haci un cross contamination. Awor ki nan loke bo ta haciendo bo ta gewoon dunando nan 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 espacio. Ok. Klaar cabo. Klaar cabo. Ay, si bo sa, e holó ku tin ki tin. Oh. Alright. Sa keda kla kaba. Done. Ok. Se pone esaki. Ta tira azeta. Ok, awor aki nanan, nos tin nos nos uh, kool, nos tin nos green onion, nos tin nos carrot, Nos celery y pimenton. Nos ta cuminsa cu cu e celery y pimenton. Tira nan pa den. Tira nos green onion. Cu nos ta cuminsa cushina. Loke nos ta haciendo awor akinan, esun cu ta mas duro, nos ta purba haci nan tenderize. Un tiki mas suave. Ya, ta kohe dos kòp di kuchara di garlic, chop, tira den dje. Ya, asina ki nan. Awor nos ta tira e kol. A kòrtá fini di largu. Netjes. Netjes asina ki. I nos kusa drei. Fácil i den un rato bo ta traha un kuminda sabroso ku ni bo yuna ta kere ku ta ku ta ku ta bo meter hei. Ok, nos ta tira nos Worcestershire sauce. Alright. Nos ta tira nos soya light. Bo ta haya e soya dark y bo ta haya e soya light. Juist. Anto e oyster. E oyster sauce. E oyster sauce ta dune e salo mes. I e smak dushi ku nos tur konosé di un choimin. Nechi. Ah, con nechi den un rato bo ta hasi tur kos. Facilito manera ta bisa. Ok. Sa sende stove full. Ja. Toen nos ta tapé, lagi kushiná un rato asina. Nos lagi kushiná un minuut. Ok, está bien asina aquí nan. Ta dai dre, wak, ela kunsa kushiná. I nos ta tira un tiki di black pepper. Garlic i onion. Nos no ta tira salu. Pasobra nos a tira eh, salu den e sausnan, e, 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 e sausnan tabatin salu kaba. Ok, awor nos ta tira nos carne. Pero nos ta mezcla nan. Nachi. Primero tapé, un minuut. Alright. Awor bo ta koe e maicena, tiki awa. Saki no ta pa hasi diki, pa yuda e sabor. Pa nada mas. Masha lightness. Sine kinan. Ons ta bire. Ok. Ya la kunsa. Oh my God. Si wega. Alright. Ta pone esaki den otro stof. Nos ta pone nos wok. Nos wok. Engie asina aki den. Un tiki di azeta. Nos ta koe nos spaghettinan di biaha. Mi a haci asina aki nan. Wak, den un rato. Den un rato, shon. Wak. Asina aki. Esaki nos ta pone aki banda. Awor nos ta koi esaki tira den dje. Grandi mucha homber para stret. Ok, ya la cosa su color. Queda direito ora ku e tu camina haya. De koe bo parsley chop. Tira den. Nech. Nos ta koe na dje ariba bia bo. Wak oki shona. Nos ta tap'é un rato. Laga e keda un rato asina kinan. Nos ta nos ta rem up, prepara e pa hasi e presentacion. Nice one. Hey, mi kier bisa danki na docentenan di Nos Mainta. Danki. Un feliz dia nan di... Hey, awo ki ta bin campamento, no? Bin campamento. Esta mi mesa. Juist. Paga stof. Nachos. Koke shona. Kere ta wega. Muy bonito. Bueno, está bien. Nos ta pone kinan. Bueno, debe ser para straight you. Sien aki. Parsley. Y net zo kos. Just limpia e rand tayo. Shona wakoki. Boom, boom, boom. Un chow mein Jeffrey, Jeffrey style. Por B. Paso e ta dushi. Ayo Shamara, ayo uh, Ivan. Te, te otro bia. Y nos ta yegando na e parti final di otro edicion di Nos Meinta. Banda di mi, mi tin dos alumno di Colegio San Antonio. Nan kier a cuminsa cuminda nan mami. Con ta bay? Hello, mi nomber ta Keishanti. Mi kier a manda saludos pa mi mama y mi mama Tamara y mi wela Annie. Hopi bon. Mi nomber ta Ixlene y mi kier a manda saludos pa mi ruman na Hulanda y tur mi famianan. Hopi great. The General. y The Big Boss. Nan ta cu nos di Colegio San Antonio. Nan a dicidi pasa un rato y wak con television ta draai. Hopi nice, no? Interesante. Bo a siña algo? Si, mi a siña con cos ta pasa behind the scenes. Behind the scenes, y abo? Behind the scenes y un di meneernan a siña nos mas tocante space y hopi leuk. Hopi leuk. Boso por cabeza. Hopi, hopi nice. Hunto nos ta bay desea bo un bon fin di siman, cuida curpa y nos ta topa djaluna cu poder di Dios cu otro programa. Tur cos bon. Ayo. Ayo.